G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ, hk'a shiˍ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o na g'a tuˬ ve haˍ ve. Teˇ htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo cawˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ k'o, dawˇ law jaˇ ve chi awˬ cawˬ a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi uiˍ la tcuh gaˇ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi teˇ nyi teˇ nyi mui hk'awˇ a mui a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ nyi a leh, uiˍ la piˇ, uiˍ la piˇ, uiˍ la mvuh laˇ, uiˍ la mvuh laˇ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve ca uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'o, chi pa taw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ hkaˆ ciˉ maˇ daꞈ law k'o, awˬ hkaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ pa awˬ e ve cuˉ g'uiˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, nuˇ cuˉ g'uiˬ k'awꞈ htehˍ piˇ ve le. Hk'e law k'o, caˇ tuˬ ve k'awꞈ htehˍ piˇ ve. Hk'a dehꞈ maˇ caˇ puiˉ law k'o kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai leh hk'a dehꞈ caˇ puiˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ taw piˇ ve. Hk'e te leh caˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ caˇ la tuˬ ve aꞈ, heuˆ gaˇ ve le. Caˇ puiˉ a laˇ k'o, caˇ daꞈ a laˇ k'o, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ hk'e laꞈ nyi shaˍ daꞈ k'o hk'e leh uiˍ la ve aꞈ mawˬ gaˇ ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te caˍ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ te maˇ caˇ law k'o uiˍ la maˇ g'a ve. Hk'e uiˍ la ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, nawˬ caˍ piˇ caˇ piˇ, caˍ piˇ taw piˇ a leh, k'awꞈ caˇ keu dawˬ keu leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te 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 leh chehˇ a laˇ law k'o kaꞈ, shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la ve le awˬ to. Uiˍ a laˇ k'o naˍ naˆ k'awꞈ maˇ laˇ k'o, hkui sheh laꞈ sheh pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve le, naˍ naˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve aꞈ. Chi pa taw leh nawˬ awˬ to kaꞈ caˇ puiˉ leh awˬ to uiˍ la gaˇ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ to nawˬ nyi huiˉ maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve te cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaꞈ g'a te ve k'o, oˇ hk'e te htaˇ awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve hk'e yehˇ htaˇ awˬ to chi yawˇ uiˍ la ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haw chiˆ ve, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la ve ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˬ. Hk'aˬ hk'e chi a law k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Le, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ to uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. A shaꞈ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Leh ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve, oˇ hk'e maˇ te law k'o kaꞈ, caˇ ve caˇ ve teˇ te leh chehˇ a law k'o kaꞈ, awˬ to uiˍ la leh naˍ naˆ maˇ laˇ k'o hk'e leh k'awꞈ daꞈ ve mehˆ leh a naˍ k'awꞈ peh ve. Hk'a shuˍ yoˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw Liꞈ hpu henˇ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ caˇ maˇ laˇ k'o, kanˉ maˇ k'awꞈ te laˇ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ daꞈ ve cheꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ gaˇ leh chaw leh, yaꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve nyi cha daꞈ ve tawˆ la laˇ ve awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ te pa taw, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve mawˬ gaˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a g'a caˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve, dawˬ kuiˬ dawˬ cawˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve G'uiˬsha ve cuˇ g'uiˬ co hpawˇ ha hpawˇ ve ngaˬ hui hk'a g'a dawˬ ve leh, ngaˬ hui awˬ to te kuiˬ te cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha ve kanˉ teˇ te ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'o hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi nyi le, teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw, chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chaw yaˇ suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ piˇ a ve chaw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu. Teˇ nyi k'o hpuˉ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ meuˇ a leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw ca nyi nyi le, a ma ngaˬ hui Liꞈ hpu e kaˇ ve htaˇ k'awꞈ g'a henˇ tuˬ yoˬ. Hpuˉ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ meuˇ a leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shu yawˇ te ve kanˉ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kanˉ g'a hto tuˬ ve. Yaˇ paˍ awˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ maˇ kanˉ te-oˬ le. Yaˇ paˍ awˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te-oˬ le. Ngaˬ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh te-oˬ laˇ maˇ te laˇ. Nawˬ maˇ te law chi hk'e k'ai meh oˇ hk'e k'ai meh. Chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve suhˉ taˆ suhˉ jehˬ laˇ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te cawˇ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ teh leh awˬ suhˉ teˇ ceuˬ chehˇ ve le. A lo venˇbaˆ-oˬ, nyi kaꞈ venˇbaˆ-oˬ, nyi-oˬ kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e te leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te ve chi a pa taw leh uiˍ la tuˬ haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ co hpawˇ ha hpawˇ paw la pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui henˇ kuiˬ henˇ cawˇ, ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ ngaˬ hui te htaˇ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui tawˇ kaꞈ tawˇ g'aw g'a tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Nawˬ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ nuˇ nehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co ha meuˆ keu-a ve pa taw, ngaˬ hui maˇ suh puiˉ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ gaˇ ve chaw yaˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw chehˇ ve chaw hteuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ca ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hteuꞈ G'uiˬsha ca ve hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw, suhˆ cehˬ hk'aˬ ve uiˍ k'o chi ve neˇ te k'ai ve le, oˉ k'oˍ pui k'ai ve naˉ. G'uiˬsha ca k'ai ve, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve, yawˇ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ ca k'ai ve. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma hpanˍ shaˍ g'a maˇ k'oˆ, G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha g'a ga laˇ cawˇ ve, G'uiˬsha g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw leh, hpanˍ shaˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi chaw laˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu-a ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ pa taw leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve pa taw, chi hk'e ve pa taw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ponˬ tuˬ, toꞈ tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ tuˬ, kawˆ tuˬ ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh hpanˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ te ve, teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ shiˍ hk'oˆ maˇ mehˆ mehˆ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ le. Hk'aw hk'aˬ mvuh k'o chi mvuh shaˉ hoꞈ lonˉ te teh ve a, shehˆ k'awꞈ mvuh lonˉ te kawˍ ve le teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ co hk'e hk'aw hk'oˆ lonˉ taˆ leh yehˬ ca te chehˇ nyi maꞈ yaˇ shiˍ laˇ leh dawˆ paˆ ve dawˆ hpaˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ yehˬ te ve k'o maˇ dawˆ paˆ, maˇ dawˆ hpaˆ leh hk'e te teh tcuh ve hpaꞈ yehˬ te keu ve, hpaꞈ yehˬ te teh ve, hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, awˬ shiˍ shiˍ ma awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heuˆ ve, oˇ ve meh hkaoˉ maˬ lawˬ k'awꞈ hk'aw leh awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ heuˆ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ te leh cawˇ caˇ ve le. Oˇ ve a ma pa taw cawˇ caˇ ve le k'o, G'uiˬsha miˇ awˬ gaˬ tuˬ, G'uiˬsha mawˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ ve k'oˆ ve hkeuꞈ jaˇ te teh yoˬ. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ taˍ kawˍ paˍ lo hk'aˬ hk'e caˇ tuˬ ci a leh g'awˬ cawˇ g'awˬ nehˆ a nyi ve hk'aˬ hk'e g'a te nyi le chi hk'e, awˬ hk'aˇ chi ve shiˍ leh chi hk'e maˍ piˇ g'a htaˇ gaˬ ve chaw, po htoˇ suh lawꞈ lawꞈ, meuꞈ jehˇ lawꞈ lawꞈ, oˇ hk'e ceh ceh te leh yawˇ ve awˬ to a yawˇ chi hk'e te tuꞈ hkanˍ fawˉ mehˍ htaˇ hehꞈ, ponˬ ve yaꞈ k'aw ca g'a tehꞈ dawˇ leh chi hk'e te chehˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve k'oˆ chi a k'oˆ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te chehˇ le. A lo ngaˬ kanˉ chi ve te k'o, ngaˬ chi ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te piˇ k'o, ngaˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te piˇ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon yehˬ g'aˇ hteꞈ k'ai k'o, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve dawˇ leh, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve. Shaˍ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ teh leh Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve, chi hk'e g'a te ve shinˉ nyi k'o hk'a leh teˇ kiˉ lo yaꞈ k'aw leuˉ maˇ g'a juˇ, teˇ kiˉ lo yaꞈ k'aw leuˉ juˇ k'o Yuˇdaꞈ chaw hk'aw g'aꞈ tawˆ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ teh leh a shu awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ, a shu awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh hpoˆ leh awˬ liˇ hawˉ chehˇ ve awˬ leh meuˇ k'o awˬ liˇ htaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a leh, awˬ liˇ k'awꞈ yuˬ a leh shu aꞈ ceh k'awꞈ nyiˉ toˇ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e te chehˇ ve awˬ liˇ chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw-oˬ, ngaˬ geh laˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ cawˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ te leh cawˇ caˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu leh awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'aˬ hk'e le ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, oˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ geh laˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw bon yehˬ k'ai, bon yehˬ maˇ k'ai k'oˆ meh ve laˇ. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw hpu ca-o. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw, chaw aꞈ ca g'aꞈ ca-e. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ. Ha lehˬ daꞈ nyi le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aw, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ, Yeˍsuˆ geh laˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ chi Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Yeˍsuˆ geh laˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ moˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa taw leh awˬ moˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ geh ceh tiˉ gaˬ la ve k'o, Yeˍsuˆ geh maˇ gaˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ geh gaˬ k'o deh sheˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ a laˇ ve pa taw, oˇ nyi chi hpaˇ kaꞈ chi hk'e te law, nyi oˇ g'aꞈ hk'e te law, chi hk'e te ve law, yaꞈ ve law, a lo maˇ cawˇ law ne, nyi ma luˬ jaˇ. Chi pa taw leh bon yaˇ te ve bon yehˬ chi htaꞈ k'ai ve ngaˬ maˇ k'ai gaˇ. Chaw geh awˬ ceh gaˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh g'aꞈ ca ve, hpu shi mawˇ jeˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ceh g'aꞈ nyi chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ geh hk'a gaˬ laꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ hk'a gaˬ htaˇ hk'a gaˬ laꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh maˇ heˆ, hpaˍ shaˍ awˬ liˇ ceh maˇ heˆ, chaw aꞈ ceh maˇ heˆ, awˬ ti aꞈ ceh maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ loˍ ve htaꞈ pa taw leh kuˬ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, dawˇ nawˇ jaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ mawˬ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ cawˬ teˇ g'aˇ mawˬ tuˬ yoˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve. Yaꞈ shawˉ ceˇ g'a Sunday school maˍ paˍ ceˇ g'a jeˬ daꞈ cawˇ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ geh maˇ loꞈ e le hk'e mehˆ awˬ chi ve awˬ lawn k'oˆ a te. Shaˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon yehˬ chi ve awˬ hk'aw gaˬ la mehˍ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi pa taw leh, Shaˍkehˇ k'oˆ ve chi kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw yoˬ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ chaw Shaˍkehˇ chi yawˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le. A lo hpu cawˬ laˇ k'o paw sha laˇ k'o hpehꞈ sha ve, a lo kanˉ cawˬ laˇ k'o hpehꞈ sha ve, a lo Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chaw ve, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ ve, Roˉmaꞈ ve awˬ ceˬ g'a te k'o, kanˉ g'a te k'o hk'e le, a lo kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ sha tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve naˉ. Hk'a laˇ cha ka hpehꞈ a laˇ k'o hk'e le ve le, ngaˬ hui ma teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ hk'e te hk'e le k'o naˉ, oˇ hk'e le ve. Chi pa taw leh, Shaˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, yawˇ shaˍ ve awˬ lawn k'o awˬ hkawnˍ shaw paˍ, Roˉmaꞈ chaw ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaꞈ naˍ leh awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te piˇ ve yawˇ shiˍ ve k'o, chi pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi chaw maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Shaˍkehˇ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve mehˍ. A ma pa taw le le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ te k'o paw sha ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ te k'o kanˇ paˆ cawˬ ve le. Awˬ hkawnˍ ca shaw laˇ nawˬ maˇ keu k'o, Roˉmaꞈ chaw hto laˇ nawˬ, Roˉmaꞈ chaw hpeh jawꞈ la ve, hpeh dawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, nawˬ kaꞈ g'a keu piˇ ve. Hk'e pa taw awˬ hkawnˍ k'awꞈ shaw hk'aˬ hk'e te le, yawˇ kaꞈ hpu cawˬ laˇ k'o paw sha tuˬ ve, yawˇ kaꞈ hpu cawˬ laˇ k'o shu hk'e le shuˍ la tuˬ ve dawˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e le, shu chi maˇ shaw ce kaꞈ yawˇ chi maˇ shaw ve, shaw k'awꞈ leh maˇ k'o yawˇ paw sha ve, hk'a peu-eˬ shaw ve hk'a peu-eˬ piˇ ve mehˍ. Roˉmaꞈ chaw yawˇ kaꞈ yuˬ teh ve, yawˇ kaꞈ hk'aw caˇ ve. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ shu mawˇ heˍ caˇ law k'o, ngaˬ mawˇ teˇ hkawˇ hk'a gaˬ shehˍ piˇ a k'oˆ ve, awˇ pfuhˇ shehˍ piˇ a k'oˆ leh yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw Shaˍkehˇ chaw hpu cawˬ laˇ k'o hpehꞈ sha ve dawˇ ve, hpu cawˬ laˇ k'o nyi ma sha ve, hpu cawˬ laˇ k'o ha lehˬ ve dawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ heˆ law vaˬ, yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaˉ leuˬ cehˬ htaꞈ taˆ e leh law nyi a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ leh yawˇ aˉ hk'aw k'ai leh naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ a htaˇ, Shaˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi paˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ngaˬ shu mawˇ heˍ caˇ k'o shu htaꞈ k'awꞈ shehˍ piˇ a yoˬ. Leh ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ a, shu mawˇ teˇ pfuhˇ heˍ laˇ k'o awˇ pfuhˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a k'oˆ leh, Shaˍkehˇ chi yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˍ laˇ ve, nyi mawˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˍ laˇ ve, chi ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve, chi ve cehˇ te k'o nyi ma maˇ sha, oˇ ve cehˇ te k'o dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o nyi ma maˇ sha te chehˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ shiˍ k'o, bon lawˬ cawˇ ve, bon te cawˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te cawˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ yuˬ k'ai sheˍ ve teˇ hkui sheˍ, Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh teˇ shehˉ teˇ shehˉ lawˬ ve pa taw maˇ suh ceh k'o bon lawˬ yaˇ awˬ cawˬ chi ve chi teˇ pawˆ maˇ k'ai la k'o maˇ ca te la k'o hpu maˇ g'a ve pa taw kanˉ chaw maˇ cawˬ ve pa taw ca te shaˍ k'oˆ leh, bon lawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ te maˇ taˇ leh baˬ leh, awˬ hpu shi g'aꞈ ca chehˇ ve chi hk'e le ve chi Yeˍsuˆ a maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kanˉ te g'uiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw ngaˬ geh laꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to a mawˬ daꞈ laˇ law k'o shaˍ kehˇ hk'e le peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ a mawˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ shaˍ kehˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa laˇ ve. Yaꞈ k'aw awˬ piˍ aꞈ maˇ k'awꞈ k'ai-o. Awˬ suhˉ teˇ caˇ shaˍ kehˇ k'awꞈ to laˇ ve. Ngaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ htaˇ hk'a gaˬ pehˬ piˇ-a. Shu mawˇ teˇ shawˍ yuˬ teˇ heˍ caˇ chehˇ ve chaw chi yaꞈ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a. Leh teˇ pfuhˇ heˍ yuˬ laˇ k'o, nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ awˬ pfuhˇ ngaˬ k'awꞈ shehˍ piˇ-a k'oˆ laˇ ve pa laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ a mawˬ daꞈ ve chaw law k'o peu ve, pa ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ pa ve Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ lo, shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu aꞈ hkawehˉ ve, shu ve yaꞈ kuiˬ teˇ g'aꞈ nyi chehˇ sheˍ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hpu taˇ hpu loˍ keu g'a dawˇ kaꞈ shiˉ la ve, pu htoˇ chi ma ma g'a keu ve, chi ma ma g'a piˇ ve dawˇ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ ve. Hkriꞈ yaˇ k'o awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui maˇ taˆ ve awˬ vuiˬ hehnˇ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh laꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ca laˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ. จงมาหาเรา le Htaiˇ hkawˇ k'o, ngaˬ htaꞈ ca laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ laˇ k'o ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'a ve leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cawˬ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyiˇ ceuˬ ceh yuˬ leh yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve henˇ yuˬ k'oˆ ve mehˆ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hto laˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to mawˬ k'aw hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te tuˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ teh teh ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ hk'e le teˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha teˇ ha peu sheˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chaw, chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha peu sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ la htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ ca te biˇ la htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ caˇ tuˬ ce leh 40 nyi 40 haˉ hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le nawˬ ngaˬ hui ma. 40 nyi taˇ k'oˆ le, teˇ poˬ ceh maˇ caˇ tcuh laˇ kaꞈ po htoˇ G'uiˬsha te leh awˬ meuꞈ ve. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o, teˇ nyi ceh maˇ g'a caˇ kaꞈ po htoˇ awˬ meuꞈ ve. Awˬ meuꞈ a law k'o, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ, maˬ hk'aˬ paˇ keu chehˇ ve chaw hoˆ deˇ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ meuꞈ ve. Ngaˬ yaˇ miˇ oˇ, Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve to laˇ shaˍ te laˇ ve hk'aw k'oˆ ve, vaꞈ hkui g'aw caˇ ve k'o, pa taw, pa vaꞈ hkui g'aw meuꞈ jaˇ, hk'aˬ nuˇ pa teˇ caˇ leh, hpu moˇ shiˍ te leh, ha lo, hpu moˇ shiˍ chi teꞈ hpui a meuꞈ jaˇ k'oˆ ve k'o, paˇ chehˇ ve yawˇ le. Oˇ maˇ g'a caˇ leh maˇ cawˬ ve pa taw leh meuꞈ jaˇ. Chi ve hpu chehˇ ve teꞈ hpui laˇ maˇ laˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, 40 nyi caˇ tuˬ maˇ caˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Caˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ chi g'uiˬ sho e k'ai k'o, paˇ g'uiˬ k'ai a lo meuꞈ ve a. Chi pa taw leh neˇ Saˍtanˍ laˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ a, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ law k'o, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ chi haˉ pui shiˍ g'awˇ leh hkaoˍmonˇ te vaˇ k'o, pawˆ htawˇ yaꞈ shu htaˇ maˇ dawˇ gaˬ leh k'oˆ ve, ngaˬ meh chi maw maw ca k'aˍ chehˇ ve le. 40 nyi hk'a gaˬ maˇ g'a caˇ ve yoˬ. Awˬ chi ceuˬ leh teˇ shiˍ hpfuhˆ pui a neˇ oˬ. Ca maˇ peuˬ peuˬ te piˇ a. Hk'e k'oˆ cawˇ k'oˆ ma le Yeˍsuˆ chi a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Caˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Ngaˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ chehˇ a law k'o tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ. Yeˍsuˆ a henˇ yuˬ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˇ tuˬ a pa taw leh hpiˇ daꞈ ve, caˇ tuˬ a pa taw leh yaꞈ daꞈ ve, po htoˇ maˇ g'a caˇ ve a pa taw leh deˇ daꞈ ve, maˇ g'a caˇ ve a pa taw leh dawˇ daꞈ ve a loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve ngaˬ henˇ yuˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ te k'oˆ ve mehˆ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ. Ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh ngaˬ hui maˇ gaˬ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ mehˆ, caˇ tuˬ ve awˬ lonˉ ma mehˆ mehˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui leuˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui henˇ yuˬ k'oˆ ve, hk'aˬ ma meuꞈ leh 40 nyi 40 haˉ gaˬ kaꞈ hkaoˍmonˇ te caˆ k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ maˇ te sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ pa taw leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Bon yehˬ lonˉ hk'oˆ chiˇ taˍ leh mvuhˇ hpehˇ ce k'o nawˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve nawˬ a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chiˇ taˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˇ lawˇ nyi, G'uiˬsha lawˇ nyi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ lawˇ nyi chehˇ. G'uiˬsha chi hk'e g'a te laˇ, bon hk'e g'a te laˇ, chi hk'e te laˇ tuˬ heˆ, hk'e te laˇ tuˬ heˆ k'o leh, Ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ ceh te leh G'uiˬsha maˇ te laˇ law k'o, nyi ma luˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te gaˇ. G'uiˬsha maˇ te laˇ ve law k'o, nyi ma luˬ leh G'uiˬsha ceh hk'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve kaꞈ haˍ ve, te gaˇ laˇ ve awˬ ceuˬ k'o, a nyi ma sha leh a shu hk'e a loˍ cawˬ ve a loˍ, a shu yawˇ ve a loˍ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, taˇ te k'oˆ chehˇ kaꞈ maˇ na leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ heˆ. Bon yehˬ lonˉ k'oˆ chehˇ leh pawˆ ceh kaꞈ maˇ suh tuˬ ve yawˇ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ lawˇ nyi ve yawˇ maˇ te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, hk'aw pui lonˉ hk'oˆ shiˍ taˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Saˍtanˍ chi Yeˍsuˆ aꞈ maˍ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ oˉ k'oˍ teˇ pawˆ-e peu laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ aꞈ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ awˬ leuˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ taˇ peu k'oˆ ve. Chi pa taw Saˍtanˍ-oˬ, tawˆ k'ai le. Neˇ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ paˇ lo tawˆ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpu teˇ diˬ piˇ-a, teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ-a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ oˉ k'oˍ pui k'ai, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ha lehˬ k'ai. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ htaꞈ henˇ yuˬ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ chehˇ ve le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aꞈ ca chehˇ ve le? Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ ca ve laˇ? Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ laˇ? Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ hk'aˇ suh Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ-aw laˇ? Yeˍsuˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve Yeˍsuˆ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pa taw leh, maˇ maw maw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ aˉ vaˬ bon yaˇ hk'a te chehˇ ve, g'aꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve, bon yehˬ dawˆ paˆ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, moˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ aˉ hk'aw cawˬ ve laꞈ ka ha teˇ g'uiˬ kaꞈ g'awˬ dawˆ baˬ g'awˬ tuˉ baˬ peuˬ leh hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e le te taˍ ve k'o, awˬ yaˇ miˇ hto laˇ ve yawˇ awˬ pa chi hk'e te ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a yawˇ hui maˇ caˉ daꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui maˇ shiˍ, laꞈ ka yawˇ hui maˇ caˉ daꞈ mehˍ k'oˆ ve le, fawˉ mehˍ la ve a kawˆ ve leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te ve k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, suh ve a kawˆ ve, shu hpeh cehꞈ la ve a kawˆ ve, shu hpeh k'ai la ve a kawˆ ve saˍ laꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ te leh k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o oˇ hk'e le ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ leh maˇ heˆ pa te ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh, g'a tuˬ ve hpu a pa taw leh shinˉ nyi kaꞈ bon maˇ lawˬ e ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh, g'a tuˬ ve hpu a pa taw leh shinˉ nyi kaꞈ kanˉ te. Chi a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh awˬ leh meuˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw mawˬ la teˇ htaˇ, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a hk'e ceh ve yoˬ law. Choˬ kaˬ lo mawˬ la ve le, choˬ kaˬ lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a yiˉ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chi ngaˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ ngaˬ laˬ ve mehˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ ngaˬ hui loˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Maˇ ha lehˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˬ maˇ meuꞈ kaꞈ, haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ maˇ te caˇ neˇ hkawˇ yawˇ maˇ na k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ le? Loˍ laˇ ve a pa taw leh, yaꞈ piˇ laˇ, neˇ hkawˇ kaꞈ na leh haˉ pui shiˍ hkaoˍmonˇ te caˇ yoˬ laˇ. Loˍ laˇ ve a pa taw leh, yaꞈ piˇ laˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ a yoˬ laˇ. Hpu g'a tuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˆ leh ngaˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Te yaꞈ k'ai peuˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpoꞈ k'awꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to g'a hpehꞈ haˍ g'a dawˇ haˍ kaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ leh te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hpeh tsuhꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˬ vuiˬ gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lo hk'a dehꞈ g'aꞈ laˬ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ponˬ ve hpehˇ ve laꞈ shawnˍ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.